mate, hong gam hong kitam in ah, Judah mite i omna Jerusalem khuapi le minam nih Aitang khawng bek aman hong uk kha mate, tua dan in ah Israel gam hong kikhen kha mi. Hih lai mun ah khangnote a ding in ah phawkhuai khat pen khangnote thahat mahmah hi napi in khang masa khang amte thu a dothuai zia hih lai mun ah hong lak thei mate. Tua hi in ah a tomin gen to semsem hi lehang hih Rehoboam in ah hong makaih a kipan Israel gam khen nih hong pha. Tua pan in ah hong kumpi tampi tak zong hong piang to hi napi in ah a tawpna hong guallel toto in ah, BC 722 ciang in ah Israel gam Assyria te khut sung hong tung in BC 586 ciang Judah gam pen Babylon Nebuchadnezzar kumpipa khut sung hong tung in ah, tua bang dan in ah Israel gam pen hong kikhen kham. Tua bang hong kikhen kham in ah hong kithehzau in ah, ci mai ni in ah, khiangto semsem ni in ah, a tawpna ah minam dangte khut sung hong tung suaksuak in ah gam nei loin leitung bup ah kithehthang in ah, galpi nihna lai bang in ah ci lehang Germany Hitler in ah, hih Jew mite awn guk bang mate, tan guk bang that mawk hi. In ah tua bang a hong kithehthang zo kum 1000 val bang hong sawt khit, galpi nihna khit takteh a tawpna pan in ah Samson Hicks le David Ben Gurion a kici hih Jew mi nih in ah a mipite uh veina lungsim hong neih takteh, bang hong gen hiam cih leh, mi gam mi lei ah bangtan vei om sawm lai i hi hiam, en zong gam le lei i nei hi. I gam Zion ah ciah kik ni ci in ah leitung bup ah kithehthang Israel mite tungah lai hong khak kawikawi in ah a mipite hong si zong a, a tawpna 1948 May 14 ni in ah, gam khat in ah hong ding kik zo hi. Tua bang a hong din kik zawhna pen a tomin gen lehang khang masate in ah lametna zong nei lo, a kum 1000 val sim bang mi khut sungah om, a tawpna pan in ah, khangthak khangno hih mi nihte in ah a minampite veina hong nei a, hong kaihkhop uh teh kithu khat in, kipum khat in hong hanciam uh teh Israel gam gam khat hong ding kik zo hi cih gen nuam hang. Tua khit takteh Germany te leitung bup ah, leitung a thupi a gen ni in ah, pi nihna lai in ah Germany te pen a tom in ah gen lehang phel nih hong suak in ah East Germany nisuahna lam pen Communist Russia te tawh kizom in, tua ciangin ah, nitumna lam gam West Germany te pen democracy gam in, tua bang dan a hong phel nih hong suah takteh, tua bang om suaksuak uh a, 1961 kum August 13 ni tak ciangin ah, Berlin khuapi laizang ah kulh kongpi hong la, kulh lianpi hong lam mawk in ah, tua hun a kipan Germany pen nitumna lam gam, nisuahna lam gam, gam nih phel nih suak ahih man mite in simmawh in ah, a gam uh zong hong thanem semsem in ah tua bangin ah hong om to hi. A tawpna leitung bup Khristian ten zong veitekin thu ngetsak ahih manin ah, amau mahmah zong hong kiphawk in kikhen tuak in ah, gam nih kisuah in om suak lehang mi in hong simmawh semsem ding, kiguallel semsem ding, i khantohna zekai ding, mi nuai-ah kiom tawntung ding, kikhangto hak ding ci hong teltak uh teh, a lungsim uh hong kigawm khawm thei kik in ah, kipum khat in ah mapang khawm zaw leng thahat kik ding, mite makaih zo ding, mite etteh suak zo ding cih teng hong phawk tak uh teh, khang masate i kikhenna teng hoih a sa lo khangnote in kum 40 val a kikhen khit uh leh Berlin khuapi sunga kidalna a kiblam zawh kum 28 a cin kum 1989 kum, November kha ni 9 ni in ah, hih Berlin kulhpi hong susia in ah, Germany gam pen hong kigawm kik, gam khat in ah hong ding kik uh hi. Tua banga hong kigawm kik mawk pen leitung gam khempeuh in ah lamdang sa in ah, a piang ngei dia zong a lamet lo Germany te in ah tua banga hong kigawm kik theih pen leitung bupin lungdampi in ah, leitung tangthu sungah hong minthang mahmah mawk hi. Tua in tua kipan Germany te pen 89 khit takteh khantoh pin hong khangto leuleu in ah, tu hun dong in ah European Union ah Europe gam kipawlna ah a thahat mahmah le thunei mahmah gam khat hong suak kik hi. In ah Russia gam en pak hi lehang, leitungah gam a lian penpen a tangzai pen Russia gam hi in ah, 1917 kum in ah communist tawh hong kimakaih uh. In ah Russia te pen amau mihing thahatna a bulphuh gamte hi in ah, mihing hanciamna ngiat thupi sa. A yang USA te leuleu ciangin ah Pasian bulphuh in ah Pasian muang uh. Tua bang dan in ah Russia le US pen i theihsa bangin ah galpi nihna khit takteh hong kidem toto in ah, tua le khapi tung kah ding hong kidem tak uh teh hih Russia te pen a gen uh ciangin ah tampi vei tak kisin in ah 30,000 vei bang kisin uh hi ci mawk ahi ve. Khapi tung a kahtoh nading rocket tawh maw, in hong mian lo. A tawpna ah USA te Pasian in ah ompih in ah hong hanciamna uh, a ngimna hong tangtung in ah 1969 July 20 ni in ah Apollo rocket 11 cih tawh khapi tung hong tung zo uh hi. A yang in ah Russia te pen thahat cih takin thahat lai veve in ah galvan khawng hau mahmah ahih manin ah, leitung bup pen nam khat tehteh tawh uk zo ding cih hong hanciam in communist gam, leitung bup communist gam suah ding cih in ah hanciam in ah lawhcinna tampi tak zong ngah uh ahih manin ah leitungah Khristian makaite hi ta leh, Khristian gamte hi ta leh nakpi takin ah kipatau man hi ci. A yang in a tawpna ah, tua democracy i cihcih le kipumkhatna i cih mate, tuni a thulu tawh kizui in ci lehang kipumkhatna le democracy zong a deih lo, Pasian zong bulphuh khol lo a amau thahatna bek a suang Russia te pen a na, 91 kum a kumpi uh Michael Gorbachev i kumpi sep hun sungin ah hong kiphel kham in ah phel 15 bang hong suak mawk uh hi. Tua hi in ah phel 15 bang, gam khen 15 bang hong suah zawh a kipan leitung bup ah thop ah hong tung zo nawn peuhmah lo in ah, amau a khop in ah a kihihsak tei uh hang leitungah, leitung in ah a zahtak nawn het loh, bangmah a sim nawn het loh gam hong suak hi. Tua pen i gen nop ah a kipumkhat zawh nawn lo, a kithehthang khit uh teh mite in ah bangmah sim nawn lo cih gen nopna hi. In Zomite tawmcik khat en pak hi lehang, Reverend Doctor Pum Za Thang in ah Zomite kipumkhat theih lohna pen taksi huan tuah loh, a khing a tang salsal a kilom thei lo tawh kibang ci-in a genteh. In ah tua khit takteh Reverend Doctor Zem Pau Pu in ah midangte pil semsem, kipumkhat semsem in ah Zomite ahih leh mipil tam semsem in ah kikhenkham semsem hi ci-in ah na na ciamteh, na na gen leuleu. Tua khit teh ei Zomi biakna makai khat mah ciamin gen nuam lo khat in ah Zomite kipumkhat theih lohna pen kipawlna le pawlpi khat peuhpeuh ah tanau lungsim mate, beh le phung, u le nau lungsim neih luatna hang hi ci-in ah a gen khat zong om hi. Tua hi in ah ken hih teng pen ka hih mi thupi thumte i Zomite tawh kisai a genna ken a bangci dan a reflection pia nuam ka hiam cih leh, a khatna ah Zomite pen a kilom khat nam, a kilom thei nam, tangci bang, tangci hoih a bang nam hi ngei i hih tak ciang a, Zomite a kipumkhat thei lo mahmah nam hi hang cih khat maw, ken tua tawh behlap nuam ing. Bang hiam cih leh taksi huan tuak lo i cih pen taksi huan sim ah a kituak lo hi lo in ah, taksi pen i huan ciang, i huan tuak ciang zong lim mahmah, lom leng zong kilom thei lua in ah, hoih tak a i lom takteh i huan i tuah nak leh a tang zong kimu nawn lo maw, tawh kimat didia in ah, kei bang tang taksi ngan huan pen Zoan lak a lim ka sak pen hi phial maw. Tua hi in ah Zomite pen tang tawh kibang a man nam, a kilom thei nam hi gige i hih manin ah, khatvei sun i huan tuah loh dan a kilem loh pakna, kitelkhelh pakna cihte pen a om le om thei mah ding hi ci-in ngaihsun in ah, Zomite kilem thei lo nam hi hang cih ciamteh lo zaw in mate. Zomite a kilomkhat nam, a kipumkhat thei nam, khaici hoih i sungah a om, kipumkhat theih luatna khaici i sungah khaici hoih om hi cih tua khangnote na i ciapteh ding ding. Tua khit takteh, Sia Zem Pau Pu gen bangmah in ah Zomite pen mipil tam semsem, kikhenkham semsem tawh a kibang khang masa khang lai hun ah a om phial zongin khangnote na Zomite mipil a tam semsem le a kilem ding le a kipumkhat semsem thei ding hi hang. Bang hiam cih leh Lai Siangtho sungah Jeremiah lian 3 a neu 17, 18 ah tunglam pan a kingah pilna in ah mite tungah itna, dikna, hoihna piangsak in ah, kilemna a piangsak mite a tuh khaici in ah mite tungah hoihna piangsak hi ci mate. Tua hi tak ciangah khangthak Zomite ngah pilna pen a kitawngsak, a kikhensak pilna hi lo ding a, tunglam pan a kingah, Pasian kiang pan a kingah pilna i neih nak leh Zomite Pasian thu umte le mi khempeuh hong gawmkhawm ding pilna hong suak ding hi ci gen nuam ing. Tua khit takteh, hih a thuthumna ah, Zomite kipumkhat theih lohna pen tanau lungsim neihna a cih tawh kisai in ah, sermon ka zat takteh ka gen tawntung, Greek ten pen itna nam li nei in ah, Eros a cih uh pen nupa itna, Storge a cih pen innkuan, beh le phung tanau ki-itna, Philia a cih pen lawmta ki-itna. Tua khit teh Pasian in ah mihingte a itna pen agape itna na ci in ah, itna nam li, itna nam li na na gen uh. In hih Zomite ahi zong, kipawlna khat peuhpeuh ahi zong, pawlpi ahi zong in ah picing takah a makaih zo ding le mipite a kipumkhatsak semsem ding itna pen Greek te khen danin ci lehang, tua makai khat i genna hi leh Storge itna khong le Philia itna khong tua na makaih kha zong hi kha thei maw? In, ka sungpa hi ciang, ka makpa hi ciang panmun pia ning cihte pawl a kipan, ka lawm it mahmah khat ahih tak ciangin a midangte sangin amah panmun ka piak zawk ding hi cihte pawl a kipan in ah, itna dangdangte tawh kimakaih kha ngei ahih mana Zomite pen tua bang dan ah, na na khial kha hi kha ding maw? Ahi hangin a khangthak Zomite in ah agape itna, thuh kik ding a lamen ngiat lo Pasian itna nam, itna Kha Siangtho hong piak itna nam tawh kipawlnate le pawlpite i makaih nak leh, kikhen semsemna hong piang lo in ah kipumkhat semsemna hong piang ding hi ci maw? Tua gen nuam hang. Tua hi in ah Billy Graham in ah, university minthang mahmah khat ah sangnaupang 5000te thudotna ah, bang gen hiam cih leh sangnaupangte in ah, ki-it kipumkhat theih nading in ah, bangci kil, bangci kipattah ding hoih hiam cih Billy Graham tungah a kidot takteh Billy in ah a dawnkikna ah, hih leitungah pen, pilna namkim kisin thei in ah a sia ding zong kicing hi. Ahi hangin ah leitung bup ah ki-itna le kipumkhatna a hilhsiam sia hoih pen khat om in ah, tua pen Jesu bek hi ci in ah na na dawng hi. Tua ahih manin ah tapidawte adingin ah kipumkhatna tawh kisai Lai Siangtho in zong tampi na gen in ah, tuni in ah sulawng tuamtuam pan a gen ahih manin ah, tua zong i phawk khelh lo ding tua gen nuam hang. In tu in ah a thuthumna ah khangno le kipumkhatna ci in ah i thulupi ah tawm pai kik nuam hang. In khangnote tungah i kihanthawn nop in ah, i khangno lai mah in ah kipumkhat nopna lungsim pai ding mate. Kipumkhat nopna lungsim i neih ngiat ding, i lungsim mahmah kipuahphat ngiat ding tua kihanthawn nuam hang. US te i sumzat tanglai ah a sumzat uh te uh tungah bang ki-at hiam cih leh, "United we stand, divided we fall. United we stand, divided we fall," ci in ah, i kipumkhat leh ding zo ding, i kikhenthang leh puk ding cih tua ki-at ngei hi ci. In US te i kumpi 32na FD Roosevelt i a zi ahi the First Lady Eleanor Roosevelt in ah bang gen hiam cih leh, "Great minds discuss ideas." Mi picing mi khangtote in ah thu taktak khantoh nading thute kikum uh hi ci. A nihna ah, every mind discuss event. Milai hawl pawl in ah leitung thupiangte kikum uh hi. Tuate a thumna ah, small minds discuss people ci-in ah, mi niam ngaihsut kicing pha lote in ah mi thu mi la peuh kikum in ah mi gensia in ah nitum uh hi ci. Tulai ei khangthak khangnote in ah leitungah mi nam thum cia hih US President nu in ah a gen bangin ah, idea hoih le khantohna thu a kikumte i hi kha hiam? Ahih kei leh leitung thupiang teng kikum a, a nitum i hi kha hiam? Ahih kei leh mi khatpeuh i thu le la kikum a, mi gensia tawh a nitum zaw i hi kha hiam cih pen i khantoh nading pen tua i lungsim puak zen ah hong lak ding hi ci maw? Tua hi in ah, khangnote in ah a etteh huai khangno mi manpha leitungah tampi tak etteh ding a omte sungah, tuni in ah tawmkhat i gen nop lai-ah India Nagaland gam Kohima War Cemetery ci-a Kohima han ah, lai ki-at leitungah Pasian mi zatten zong a gen den thu khat gen nuam hang in ah, General Leonidas a kici pa in ah, a kam gen pen, "When you go home, tell them of us and say, 'We gave our today for your tomorrow,'" ci-in ah. Tua laitakin ah galpi nihna lai hi in ah, England gam gal zo in ah Nagaland gam panin a kithawi laitakin a liam a bai mahmah a si pah ding pawlkhat om ahih manin ah, tua ni-a a si dingte in ah a ciah zo lai dingte kiang a kam vaikhak hi a, inn na tungah na na gensak un. Note zing ciang adingin ah kote in ka tuni uh ka piakhia uh hi ci-in ah na gensak un ci-in, tua kam na vaikhak a, tua pen a minthang mahmah khat ahi hi. Tua pen Hiangmun Golden Jubilee laibu sungah PL Naulak a kici pa in ah ei Zo pau Zo lai, la kam dan khat tawh na na let in tua pen tha ngah peuhmah ka hi ve, ka sim khak te maw. En tua pen bang hiam cih leh, khau bang ciahna khuatuang lamah hong na lel vaw, tongdam nemin lumsuang a ko tanggual lungtup khang sawn khankhua khualna hi e ci-in ah. In a khiatna bel kitel pah lel in ah, a tua ciang bel la kam kei sa nong thei gai zon ci-in ah a thu ngai khempeuh in. In khang a gen nop a pen khangnote in ah tuni-a nuntakna pia a, lumsuang banga, lumsuang ko mate a ka omna uh pen khangsawnte ka khualna uh mate, hong khang kik ding khangthakte ka khualna uh hi ci-in ah. Hih la kam gual khat gual nih lel in ah pen khangno tampi takin ah England gam khangthakte a ding le leitung bup a ding a nuntakna a piakkhiatna mate, tua kimu thei in ah manpha mah. Zomi khat zong na pa tuak bilbel in ah, Neng Za Sut a cih khat maw. Tua July 17, 1942, Neng Za Sut Burma Rifle cih khat na na pai na kawikawi hi cin maw. In tua hi in ah tua teng le bang i theihsa bangin ah Generation Z te mihing 1000 bangin Kawlgam kikhelna ding a nuntakna uh piakhia mate. Tua khawng zong a kimangngilh thei het lo ding. Ei mun ei kia a i khangnote kipiakkhiatna, Generation Z te kipiakkhiatna, amaute hangsanna i phawk ding a, hih amau kipiakkhiatnate in ah Kawlgam pen tun kikhel taktak taktak ding hi ci mate. Tua laitak dinmun tawh i mu thei hi. Tua ahih manin ah thukhupna ah, thukhupna lamah pai ta ni in ah, Johan masa lian 4 neu 7na sung Pasian ki-itna hi ci-in ah. Mate lian 5 a neu 9-na ah kilem nading deihna hanciamte in ah Pasian tate cihna ngah ding ci-in ah. Kei bang Lai Siangtho mun tampi lakah hih mun nih bang bulphuh mahmah in ah, khatvei leh muizawlte a kilem thei lo phadeuhte, a kipawlkhawm thei lo phadeuhte ci-in a kigen ciang ahi zong, tua dan cih ban Zomite a kipumkhat thei lote, a kipawlkhawm thei lo phadeuh, taksih khing, taksih huan tuak lo khing, a tang salsal a kilom thei lo bangte cih bang a kigen ciang ahi zong, Zomite mipil tam semsem le kikhen semsem cih bang thute ahi zong a kigen takte ka lungsim ah ka lungnuam lo den e maw. Tua hi-in ah leitung tangthu et ciang kuamah lamet ngei het loh Germany-te zong kigawm kik zo a, Israel-te zong leitung bup ah minam mangthang dingah a kiciamteh man pen khangno khangthakte kipumkhat a gam khat phut kik zo a, cih khawng i et takte, muizawlte bek hi lo-in ah Zomite pen a kipumkhat thei nam mahmah, kipumkhatna tawh na lianpi a sem thei nam hi lua hi cih tua ka lungsim ah om in ah, tua pen khangnote nakpi takin ka hanthawn nop, kong hanthawn nop thu hi. Tua hi-in ah, a beisa hun July 28 panin ah August 22 kikal i khua ah zong Covid hong lut loh nading nasep kinei in ah, tua lai munah khangno Generation Z-te, tha kuan khempeuh kha khat huam suak ka ciapteh uh teh, tha 200 le tha 50 val bang hi-in ah khangnote pen ana kizawn om lo, amau i theihsiamna tawh khua le tui hun huam in ah a volunteer dingin ah hong kipiakhia uh. Tua zong a thupi mahmah khat in ah ka tuat a, tua tungtawn in ah, ei muizawlte bang ci lehang mailam hun ah i pankhop ding, i sepkhop ding tampi tak om kha ding. Tua bang in ah Zomi khat ahihna tawh zong Zogam a dingin ah i piakkhiat ding, kipumkhat taka, kipumkhatna tawh mai pankhop ding tampi om ding. Kawlgam a dingin zong kiu khat pan thungetna tawh ahi zong, gilkial dangtak khat i huih panpihna tawh ahi zong, Kawlgam bup level in zong, mite tawh kipumkhat kilawm khat a i sepkhop ding tampi om ding cih teng, tampi tak khangthak khangnote in ah a hoih lo le muhna masa kipumkhat theih loh nading lamte nusia zaw in ah, kipumkhat thei ding khaici hoih nam Zomite sungah om a, Khristiante le bang biakna, bang biakna ah Pasian pen ki-itna Pasian ahih manin kipumkhat theih nading lungsim paizaw in ah hanciam lehang na lianpi kisem zo ding hi ci. Tua a tomin ah thukhupna hong gen nuam ing. Tua hi-in ah mailam ah, i hanciam ding dina kong gen pak, muizawl innkuan leitung bup dongah i kiphuaisi zawh ding a, khua le tui a ding a na i sep zawh nading, gam le minam a ding i mai pan zawh nading, ei muizawl lo khempeuh a tamzaw Zomi khua, khua nei khempeuh in ah, leitung bup amau i khua kipawlna a nei ciat ta hi-in ah ei muizawlte zong thasan mahmah kul ding hi cih tua zong, hong gen nuam kawm in ah, tua teng hong gen hi ning in ah, dot kik nop ahi zong, kum nop ahi zong cihte pawl, tampi om dingin zong lamen keng ahi zongin ah, a om khak zenzen le la kikup thei hi-in ah, kei genna tungtawn a kidot kik ding sangin ah, mailam muizawl innkuan, leitung bup global muizawl innkuan i ci zong bang min bang min i phuak zong, kipumkhat a nasepkhopna a tangzai semsem i neih ding, tua bel kikuppih a i neih ding thupi mahmah ding hi ci mate. Tua teng tua ken ka thugen hong khup hi ning ei le, nakpi takin a lungdam ei. Lungdam mahmah ei. Thupi mahmah ei, hun tomno sungah tangthu hi ta leh thupiang tuamtuam, mipilte i pen hoihte hi ta leh kipumkhat theih nadingin ah a kitangsam thu hong sungkhia Sia Khual tungah nakpi takin ah lungdam hang ei. Tua ahih leh tu-in ah 12 bang pha ta sam hang in ah, den in ah Sagaing panin ah Cingcing Suan Sing maw, amah zong hong om thei. Tua ciangin ah Myauk Dagon, Yaukong Myauk Dagon panin ah Mimi zong lut thei. Lap in, ya. Huai Kim zong maw, Huai Kimte zong. I kipat sangin ah tu hun ah mi tam zaw ta hang ei, mah ngei. Tua hi in ah tua tungtawnin ah lungsim ah tua Sia Khawl hong genna tungtawnin ah i lungsim ah hong suak ahi zongin ah i kuppih nop ahi zong maw, ahih kei leh ken tua kipumkhin tua gen nuam ing cih dan ei khua dingin ah tua kisamsa ing cih bang ahi zongin ah gen nop a om bangbang a, i hun zong tom lai, saw lai le lai te maw, gen nop a om bangbang genna hun i sak ni ei. A kuam sim suang suak bangbang pulak khiatna ci dih ni ei. A om diam? Sia Khawl a lai ke lai lai. Na sau tama. Tun ei tua hi Muizawl innkuan a mate hi dan a kipumkhatna ci ni maw, tua tu dan a i na sungah bang ci dia khat le khat kuamah zong ci ni i kihuh zawhna la om lo, i ki-et zawhna la om tuan lo te mi zong i khuaveng i khuapha mah bang ci dia tua ambulance te khong lei in maw, tua cina dam lo ahi zongin ah dong tuak te maw, tua tu dan khong a kihuh zawhna i ki-et zawhna om lo i ciang tu khuasung pan mun tuam gam tuam a om te ahi zongin ah khuasung mahmah pan ahi zongin ah pek khat pek nih te kidong in ah hih khangnote mahmah in zong maw, tua hanciam in ah hih pek no hoih masa na pua. Ke kum di vo guai tua thupi ei. USA lam teng lut le ong lut man uh hi le tua cin tawng dak le cinin tua ong lim pulak pian mah a lungsim khat ah ong om peuh mahmah hi ve a. Dong tuak om zelzel in ah khua mawtaw om bangbang khong a sun a zan a huhna kingen cih bang hi in ah a sun a om ding pet zo lo om ding. Tua dan tawh a kipai toto hi mawk. Tua dan khawng om zo le bel lunggulh huai mah ding ai. Sia Khawl a lai ke lai ve na maw, lut kik, lut kik bang lut kik in cin a. Tua ka cihna maw, ken Yangon pan palian. Na khate bang ci dia en mun bang ci dia mun khat pan ci ni ei dong, Lamka lam kawm ka la bang khat tuak leng mi na i kawm tuk i kawm tuk veve mate. Ei ZYA in kipawlna tua dan a nei hi ciangin ah tu bang a hi na teng tawh i ZYA kipawlna tawh maw tawh na khat vaihawm in ah tua khong ken kisamsa te khang i tua i khangthak ei khong teng mah hi pai hi ciang a hanciam to ngeingai din i tu nang tu zah nang tu zah kici lo dingin ah i piak zawh zah tek maw tawh tu danin, Muizawl innkuan khong a zong maw tawh nong pulak thei khak li bua le ka cihna hi. Sia Khual hong lut kik in ah tua Mang Neu i hong pulakna pen a thu a thu i gen zong in a manpha in ah tua mah bangin ah mailam ah tu laitak a i khit a le mailam ah i kisap suaksuak ding maw? veng khuapamten zong nei lamlam in ah ei zong dong tuak cih bang om, tua bang dan a haksatna tuahna om takteh va kawm daldal a mah i zat theih nadingin ah ambulance cih dan i khua dingin ah vaihawm thei leng cih khat a man tua Mang Neu in ah lunggulhna hong pulak hi. Tua den na lai kian Sia Khual na lai kiai tak, an na lai kiai ciang a tua hong gen kipak hi ngei. A dangten zong kum di nei le tua tawh kisai in ah i gen nop bangbang maw, i khua in ah bang ci le hang kipumkhat ding i hiam? Bang hiam i kisap ci ahi zong i kipuahphat ding ahi zong in ah. Zangkong pan Pa Lian Lum nang gen dih o. Hello. I dam tek hiam aw? Hello, dam ong e. Tuni bel ai leh no gen teng khawng mah a za nuam zaw hi ngei kei bang. Na, i kipawl theih nading bel ai leh a hoih mah hi, kipawl khop theihna maw. Tua ambulance tawh kisai bel bang ci dia, a topic bel tawm khat hong sang pian in mate. Tawm khat hong khauh pai pian in a, tua bel leitang ngaihsut kul a hoih bel hoih mai. Ina baih lo maw. I baih lo ina. Ina bang ci dia, nei mah leng tua i kep dan, a maintenance dan di ci khawng mate. A sustainable ci khawng di taka hoih taka i zat theih nading kep mahmah khawng, puah mahmah khawng kisam hi mawk ina. Tak ciang ina, tua tawh kisai ina, bang ci dia, supna om loh nading ina bang ci leh a met theihna om diam cih khawng ngaihsut kul mahmah in cin hoih mai, tua bel hoih mai ina. Ken bel bangmah bel khensatna bel hong pia pak ngam keng hi, tua bel hoih mai. Ina, tua Sia Khual gen tawh kisai in zong thupi sa ing, i kipawl khop theihna cih pen maw, ei dan khawng ka et ciang, khuasung dan khawng ka et ciang ina, a beisa hun in ko neu lai khawng mate, 1900, kei bang Muizawl, 1961 kum ka pa galkap a tawp tak ciang a tung hi ina, tun na Muizawl tun pen kum 50 hong pha ta mawk ahi ve. Ina, tua ka et tak ciang ina a beisa hun, 1961 kum kei lap hun ciang khawng ka et tak ciang, kipawlna khawng kivaihawm hawm in ciang kipawl theih taktakna tam pha lo mawk ahi ve. 61 kum ina kei theih mialmial, kei naupang lai ci leng kei zong tua lai khawng kum 8 khawng, kum 8, kum 7 kum 8 khawng kipha ta ci na. Tua lai ka theih mialmial ina bel kipawlna cin union om ahi ve, khangno kipawlna maw, union. Bang union zong thei kha, union, union cih bel thei ang, ka zakzak hi. A yang bel zu ne bel tam mahmah ve, union ci na, zu ne ne pong hun a, zu hang khawng kizuakzuak in maw. Tua hi in, tua khit tak ciang a 62 kum tak ciang galkap kumpi ina, a nang teng ina union a cih deih nawn lo hong phiat ahi ve. Union kici thei lo di ci mawk ahi ciang a kipawlna khempeuh pen union om nawn lo ina association ci ina, association lam ah hong pai ahi ve. Ei khua bang ci leng tua a union teng pen Muizawl Youth Association, MYA ci ina, kipawlna, khangno kipawlna hong om leuleu ahi ve. Ko tan nga lai khawng, ko naupang lai khawng maw, Tedim sang kah kik lai khawng om ina. Tua tak ciang a, khangno makaite pen khua lungzin ina Kawlgam khawng pai ina sang khawng, Kawlei khawng va kah ci bang, khangno makai ding om nawn lo leuleu ahi ve. Kawlte pau le kha sep pian maw. Ina khangno makai ding om lo leuleu cia ko gual pawl, kei tawh, Lawm Theu Kap tawh, Lawm Tuang Khua Lian tawh, Lamkai Khan Mang tawh ko teng bel a kikhan khat hi a, tan 10. Kitan, tan 5 pan a tan 10 dong kikah to ngiatngiat hi na. Tan 10 ka tun uh tak ciang a, khangnote pattahna ci na khua, Hun Thak Khangno ci na khat na phuan leuleu kai ve ua. Khangnote kipawl theihna maw, Hun Thak Khangno ci. Kipawl leuleu in a, tua lai in khawm a tha kingah mahmah hi ve. Kilawm mahmah in a, khangnote a diakdiak a tua lai khawng zu khawng kinak nek mahmah hi cia, zu nek loh na di cih khawng mate. Tua tak ciang a, khuatung a, khuasung khawng a, a taivai, a gamtat sia, a gilo pawlkhat om in tuate pawl control theih na di cih bang dan mate. Cih bang dan bulphuhna khawng hi na, a gamtat hoih na di cih khawng, khat le khat kikep dan cih khawng. Hi pong in a, tua tawh Hun Thak Khangno ci-in kipawlna bawl. Tak ciang tawmtawm a hong bei leuleu in a, cih bang dan hi na. Ka et ciang a pen kipawl theih taktak tam pha lo maw ka hi ve, i dan ka et ciang maw, i khualam dan khawng pen ka et ciang a bang ci dia, i pen a tangtat pian, a tuamtat nuam ci bang, a simtat nuam ci bang, tua kei leh a kheltat mahmah ci bang dan a om hi ve maw. Ina mi tam tawh kipawl nuam pha lo hi ve. Ei ut thu tek a ciamnu in a i ut bang a om cihte pawl dan hi na, mi tam tawh kithuah thei taktak pha lo hi ve. Mi lak a va kihel na hi leng maw, tua makai nuamte khawng pen va zahpih pah ma lam maw. Thusim lo cih khawng mate. Zahpih cih khawng, zahko cih khawng, nuhnau cihte pawl maw. Simmawh cih khawng, cih bang dan a thusim lo thei mawk hi ve maw. Tak ciang a dena, sia Khual cih mah bang a, khat le khat i ki-itna, i kingaihna kikim lo ahih ciang a kideidatna khawng tam pian ahi ve. Kihazatna khawng cih bang. Om om in a, upmawh za kipawl thei pha lo hi ve maw. I kipawl theih loh man a zong i supna pen tampi om hi ci-a ken mu ka hi ve. Gentehna bakbak en leng, khua Dolzang bang nei hi ve maw, Dolzang bang hoih mahmah hi, Dolzang nasia mahmah hi. Ei pen kipawl thei khol lo in a, khat le khat pen kihazatna khawng tam lo ahih ciang a, tua i Dolzang pen mansuah mawk hi ve, tun Dolzang om nawn lo ahi maw, i Dolzang i kipumkhat theih loh man a, i Dolzangte kemcing thei lo in a, Dolzang teng mansuah hi ve. Cih bang. Tua ciang gamlak a mate, i gamna a tangte khawng bang zang e. Kong nek lai khawng gamna a tang bang tam mahmah hi ve. Khuado khuabawl khawng ciang a, nahtang um khawng, tam lam khawng pai leng nahtang um khawng tam mahmah hi. Tun nahtang um khawng zong in om nawn lo mawk ahi ve maw, nahtang khawng zong cih bang. Tua ciang ka mual dawn a i heisa pak cihte khawng zong maw, om nawn lo ahi maw. Heisa teng zong mang ngai ta, i singkung teng zong mang ngai ta mawk ahi. Kipawl in a kem thei lo mawk ahi ve maw. Tua ciang i tak tamzang cih khawng mate, tak tam khawng bang ni lang a tak hoih mahmah hi, tak sing. Tuna i tak singte zong bang ci hong hiam, hong heu mang ta hi ve maw. Cih bang dan in a, i gam i lei pen kipawl khawm in a puah thei leng, tua thupi sa hi. I gam i lei i puah theih kei leh, i kipawl khawm thei, i puah theih kei leh, khuahun khawng zong man lo ding mate. Khuahun khawng zong kisia, huahtui khawng zong man lo cih bang. A singkung lopate zong hoih kei leh, men khawng cim cih bang. I gam i lei pen kisia thei mawk in a, tua kipawl khawm in a, i gam i lei pen hoih tak kemcing leng tua hoih sa hi. Tua khit tak ciang kipawl khawm i cih tak ciangin a, khat le khat kitheihsiam in mate, kihawmsawn thei leng hoih sa hi. Bang cih leh, kihawmsawn i cih tak ciangin a, sum bekbek i cihna zong hi tuan lo hi maw, sum a haute in a zawngte sum pia ding cihna zong hi tuan lo hi. I theihna, i muhna teng kihawmsawn leng maw. I theihna, i muhna teng, gentehna bang tu laitak hih Covid natna teng kisai bang, i theihna a om le tuate kitheihsak sawn, kihawmsawn mate. Cih bang. Tak ciangin ah kipanpih leng maw, kipawlkhawm ci zah kipanpih pah thei mah, kipanpih thei ve. A thanemte a guallelte pen bel panpih dih mate. In ah lamto maw. Tua takin ah a gualzote zong pen bel lai. Hih pa gualzo ciang cin ah hazat kul lo e maw zong. Bang ci dia, bawlsiat zong kul lo mate, i bang ci dia. A gualzote zong pen bel pahtawi huai lel e maw, pahtawi lel dih. Haza in a leltak huai, bang leltak ci dan khawng mate, thusim lo ci mah om lo dih in ah. A gualzote pen pahtawi mate, a guallel a cimawhte pen lamto huhto ci bang dan maw. Tua kipawlna i thupitna hi tua pen kipawl thei le hoihsa hi. Tun i khuakim i khuapam khawng te na i cih mah bangin ah maw, kipawl leng khangto mahmah hi ve maw. In ah en tun ah khua a phawk panpan hi ciangin ah, khat le khat kitelsiam in ah kipawl theihna mate, khat in thu a gen le zong, a vaihawm le zong, a langpan lam hi lo zaw in ah, bangci lam in ah hih panpih thei leng hoih diam, bangci dan in ah advice mate, bangci dan in ah kikuppih thei diam cih khawng ngaihsun leng kido pah lian dih, kitukalh dih cihna hi tuan lo in ah, thu hoihte a hoih lam in ah la in mah, a hoih lam in ah mu thei leng hoih sa hi ngei. Tua in ah a beisa hun sung i et tak ciangin ah i kipawlkhop loh manin ah i supna tam mahmah hi ve maw. In tuate pen tengkhansa mate, tuate pen i a ding in ah lesson hoih mahmah khat hi in ah. Tua kipan in ah tua kilangdona, kilangpanna, kihazatnate cihte om nawn lo in ah, Covid natna i do khop mah bangin ah, hih a siate pen, a hoih lote pen bel paikhai mate, a hoih lamah i kipanpih theihna ding in ah tua mapang khawm leng, kipawl khawm thei leng cih tua ka deihna hi. Tua gen i ngei ke, kipawl khopna ding pen a thu bang thu ahi zong maw, bang thu thu ah ka ambulance zato mawtaw leina ding ambulance ahi zongin, tua hi kei leh khuasunga mi cimawhte panpihna ding bang program mate, bang khawng hi leng hoih diam cih khawng ahi zongin mate, tak ciangin ah laihat, laihanciam nuamte mate, tan 10 bang ong in ah kawl i a kah zo lo, a pilna zong in ah sang mah ban zo in ah a tat nai lo, a hih zo lo cih tua bangci panpih thei diam cihte khawng mate, tua bang dante khawng zong cih bangin ah hih mite i phattuamna maw, a gilkialte an vakna cih bang ahi zongin, puan nei lote puan hawm cih bang ahi zong, tua hi kei leh cinate veh cih maw, Topa Jesu i hong sawl mahmah ei zong i hih theih bangin ah khat le khat kipanpih in ah kipawlkhawm thei leng tua thupi ei, hoih mahmah ei cih tuni thulu pen a thauhkhan hi ngei tua, hong gen hi ngei, lungdam ei. Lungdam ei le Pa Lian. Nang nong gen ciangin ah hong picing semsem in ah hong thupi suah semsem ei. In Sia Khual in gen beh nop, kup beh nop om diam? A dang a nuam lai om nam, kei a den teng ka lai hong sia mawk in ah, a lawm mang neu gen teng bang sawt zong gen lo hi in cin zong bangmah kitel vet kei in ah, Pa Lian gen a masa tawmcik hong kitel man lo a, a nunung lam a teng bel tel sa ping in ah. In tua sungah Pa Lian in hong gen, Pa Lian hong gen mah bangin ah, i khua a bel kipawlna khawng bel a baih lohna ciang khat no khang masate in ah tampi tak mun uh ci in ah, ko khang laite ci ding hiam, ko gualgual pawl in zong tawmtawm bel ka na theih to om in ah, in tua kawmkal ah Pasian in zong hong thukimpih hi in cin kipawlna bel a hun hun in ah zong kinei to zel, kikhawl zel, kinei to zel cih bang dan kawmkal ah tu laitak bel khangno kipawlna zong om in ah, Tua tungtawn in ah, den a i gen mah bangin ah, a leitung bup Muizawl Innkuan kipawlna cih khat bel, siang gen leng a pilna nei ahi zong, a sum le pai nei ahi zong khatpeuh in hong makaih le zong kimuang zaw deuh dingin zong kizui zo zaw deuh dingin ah, ei khawng a bangmah nei lote khawng in ah a thu hoih khawng i gengen hang lah siang gen leng na baih tuan lo maw? In cih khawng zong om in ah, a tawptawpna bel na hoih khat a kisep nak leh bangmah nei ta kei le hang, i pil i siamna in hong cin ta kei leh, i neih i lam in hong cin ta kei leh, nih le thum, li le nga cih bang dan in ah a hoih lam kipawl khawm sem khawm in ma pan khawm leng bel a hoih ahih nak leh, kuaman zong hong langpan zo lo zong ai ho ni in ah, a hoih ahih nak leh zong hong kipawlpih in ah, ma kitun to veve cih khawng zong kei a tui a cung a ia in maw? In, a hat vangvangna a om loh hang, a makaite lungke ngei kei peuh le hang, lungke thei kei peuh le hang, ma bel kitun veve hi cih khat bel ka muhna khat om. In, tua tungtawn na den a Pasian in na gen ahi, hi ambulance bang bel. Tua kong thugenna lakah zong, tua sang mi pawl cing zaw deuh le hang, thukhupna kong neihna lakah khat a zong kong hel sawm hi in ah, nungah Lawm Cin Dal Deih, Pa Khai Dal Khai tapa maw, Dal Deih Cin in ah, Muizawl Innkuan ah hong pulak phiat a pen, mi khempeuh in ah comment lo ang, mi khempeuh in bel hoihsa ding a ka muh hi in ah. In tua bang zong, khualam a Covid committee khawng in zong, huh ngetna lai khawng kihawmkhia ding hiam cih kha kingaihsun sun in bang lam pan a pi khuat ding hiam cih zong tua laitak a zi paw a, a zi paw cih ciang neih paih zawh ding a kisam mahmah khat a, a kingaihsun in ambulance zong maw. In tua hi in ah, i deih bulpi a bel i thulu tawh kizui a, i letui a i sep pah nop bel i vanvan luai kei phial zong le cih dan khat le nih, nih le thum, nih le thum, li le nga a thukim teng kithuzan kikumin a leitung bup Muizawl in khua khat panin ah, mun khat panin ah palai khat ta, zatkuat khat panin palai khat ta cihte pawl bang a kingah hi in ah, gam khat pan palai khat le nih cih a kingah hi in ah, kizopna a nei zo hi leng bel, hun mahmah ta, mi khuadang ten zong a leitung bup level bel cih dan ahi zong international ci ahi zong amau kammal zat nop peuh zang a leitung bup Zolai a zang ahi zong, a leitung bup a mun tuamtuam a kithehthang amau khuamite i ki-innkuan kipawlna maw, tua bel a neitek uh hi in tua huai mahmah ta. Tun kipan le hang zong i zekai hang Mangte in ah zekaina pen sep ngei loh sang hoih zaw a cih bangma, a i zekai mahmah khit hang kipawlna a nei zo ngei lo i hih sang a hoih zaw pekpek lai veve ding khat in muang in maw. In tua khat bel a mailamah kikup tohtoh dingin a hoih sa ing ei. Ken tua teng gen beh ning ei, lungdam ei. Lungdam ei le, a dang ei le, kup beh nop om lai diam? Gen tek ni ei, kuamah peuh. A dang tampi sangin ah ei khuate mun tuamtuam a omte kipumkhat a, zingvai hawmkhop semsem theih nading, tun zong pumkhat lo lua cih bang hih sam lo hangin ah, tua sangin ah mailamah kipumkhat semsem a i om theih nadingin ah bang kisamsa i hiam, bang ci leng kipumkhat semsem thei ding i hiam cih i lungsim sungah a om peuhpeuh kikuppih thei hi ei maw? I vekin ah. Tawm gen ning maw? Kei muhna. Hello, a kiza na? A kiza na? Kiza mah e, kiza mah e. Kiza. Kiza mah te. Dena hua sanggampa gen, mawtaw hin tu ca, kei ka ngaihsutna khat a pen, hua bang ci dia, minimum bo no, minimum requirements teng pen, ei khua in ah, bang ci dia, support hi thei leng bang a ci tam a ci. Tua Covid tawh kisai a ding maw? Covid tawh kisai a ding Muizawl panin ah khat peuh kingah kha leh, bang ci kikep ding ci minimum requirement teng hi le pen tawm ci le khat a kong ca za yei a tawm zaw tam ci. Kop tua la hi ding, uma mask a kipan den ai ci. Tuate mate tua, tua kisam teng. Tua item teng pen bel hi le pen. Tua a ding thabaro hu. Item nga bang teng kisam ding ci. Ei ha luk ro ma da, di committee ပေါ့နော်, ဒီ committee ဖွဲ့ထားတယ်ဆိုတော့ ဒီ committee အနေနဲ့ ဒီဟာတွေအတွက်ကိုတော့ ဘယ်လောက်လိုတယ်, ဒီ budget တော့ ဒီလောက်လိုပါတယ်ပေါ့နော် ဆိုပြီးတော့မှ အဲ့လိုလုပ်ပြီးတော့ ဒီသက်ဆိုင်ရာ ဒီလို group ကနေပဲပေါ့နော် ဒါကို တင်ပြတောင်းဆိုမယ်ဆိုရင်တော့ နည်းနည်းလေး ဟို အားလုံးပေါ့နော် တပြား တစ်ချက်တပြားဖြစ်ဖြစ်ပေါ့ အထူးသဖြင့် ခုနပြောမယ်ဆိုရင် အထူးသဖြင့် ဟို နိုင်ငံခြားလူတွေလည်း 50 100 ထည့်တာ သူတို့အတွက်တော့ အဆင်ပြေနိုင်တယ်ပေါ့နော်။ ကျမလည်း တတ်နိုင်သရွေ့ ပါဝင်ပေးမယ်။ အဲ့လိုမျိုးလေး minimum requirements ကနေ ဟို item ကို ဖော်ထုတ်ပြီးတော့မှ ဟို လိုမဲ့ဟာလေးဆိုရင်ရော အဲ့လိုလေးတွေနဲ့ လုပ်ကြမယ်ဆိုရင် ဒီ COVID ရဲ့ response committee က ဟို ရှိလာမယ်ပေါ့နော်။ ဟို တခြားရွာတွေမှာတော့ သူတို့မှာ ကားတွေရှိတယ်ဆိုပေမဲ့ ကျမတို့ ဒီဟာလေးက ခုမှစတာဆို ကျမတို့မှာတော့ ထားပါတော့ mask ကတော့ ကျမတို့မှာတော့ mask က 50 ရှိတယ် for example ပြီးတော့ mask ရှိတယ်၊ နောက်က PPE ကလည်း ဘယ် level ဘယ်လောက်ရှိတယ်၊ ပြီးတော့ ဘာ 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 စသည်ဖြင့်ပေါ့နော်။ အဲ့ဒီဟာလေးတွေကို ဝယ်နိုင်ခဲ့မယ်ဆိုရင်ပေါ့နော် ဒါတွေဝယ်နိုင်ဖို့အတွက် ကျမတို့မှာ ပိုက်ဆံကို ဟို ဒီဘက်ကနေ ဝယ်ပို့တာပေါ့။ နောက်ဆုံးတော့ ရန်ကုန်ကနေပဲ ပို့မှာပဲပေါ့နော်။ အဲ့လိုဆိုရင်တော့ ဟိုဟာတို့ ဘာတို့ ဟို James Moon တို့ကတော့ အများကြီး သူတို့ support လုပ်ပေးနိုင်တယ် အကူအညီတောင်းမယ်ဆိုရင်ပေါ့နော်။ ဆိုတော့ လိုတဲ့ငွေကြေးတို့ ဘာတို့ကျတော့ ခုနပြောသလို group ကနေပြီးတော့ တောင်းဆိုရင် နိုင်ငံခြားတွေကနေထည့်၊ ကျမတို့လည်း ရန်ကုန်က တတ်နိုင်တဲ့သူတွေက ထည့်ပေါ့နော်။ အဲ့လိုဆိုရင် ဟို ဒီဟာလေးက ဒီလက်ရှိချိန်မှာ တန်းပြီး အသက်ဝင်နိုင်မယ်လို့ ကျမမြင်ကြည့်တယ်၊ မြင်တာပေါ့နော်။ အဲ့လို ဒါလေးက ကျမရဲ့ idea လေးကို ကျမတင်ပြတာပါလို့။ ကျေးဇူးတင်ပါတယ်။ Lungdam ei le, lungdam ei. Ina, tua Mimi hong pulak en. Ina, emergency committee, COVID tawh kisai emergency in sam a neu pan ina panto ina maw, pan panto ina. Cite tawh pan panto damdam ina hong vaihawm toto leu cin kithuzakna tam toto leh tua dena ikte zong maw thakhat a a pian ding baih lo ding ina a neu pan panto le hang ina damdam ina hong piang toto ding hi. I khuapi hong pia zo ding zong om kawmkawm maw. Ci tua pulakna na mei. Tua hi leh, tua dan lam a pai pian i hih ciangin a, i a thu in a, i thu bel a i leh kipumkhatna tawh kisai hi in a. Tun pen tua i genna dan hi leh khiatna lamah a kipan pah ding dan. Tua hi ciangin gen nop ang ci dia, tua i thulu tawh kisai a gen nop dang om lai dia. Om nawn zal kei a leh te, hih i hun khat pen khak bawl in a, tua khit takte i live zong khak in a, tua panin a den a i gente mate live nawn lo in a, ei teng i ut teng gen in a kikum suak khit leng bang a ci diam cih khat ka ngaihsutna om ven maw. A hoih dia. Hoih mai tua. I Zoom pen ki live ahih ciang a maw. Tua ka ci. Ina, a sen, a level caw, a level ca kheng to a, i kikup ciang a, ang ci dia, i gen dan ding haksa maw. In tua ahih manin a, tuni pen a theory hi phot maw, masa bel kipumkhat nading bang kisam. Tua khat. Kei bang bel ngaihsut hak ci leng la ngaihsut hak tawh kibang, a hiang ngaihsut hak lo ci leng ngaihsut hak lo tawh kibang sa lel ing. Kipumkhat nading pen kipumkhat sawm limlim le hang kipumkhat ding cih kei bang ngaihsun zia beng. Kipumkhat ding i sawm loh ciangah kipumkhat thei lo hi in maw. Nupa zong kipumkhat sawm peuh leng, kitot sawm kei peuh leng, kitawng loin, kitot i sawm nak le bel kitot ding hi pah ziau cih dan hi. I lungsim mahmah, kipumkhat ding, ngaihsun ding. Hih te tawh pen ka kipawlkhop lo phamawh hi, kipawlkhawm kei leng piang thei lo hi. Cih dan in a ngaihsun in a, i vekin a kipawlkhop lo phamawh hi, kipumkhat lo phamawh hi cih lungsim ngaihsunna paitek photphot ding mahmah, nambat khatna tua thupi sa ing cih tua ken tua gen ning in. Tua hi leh ken tawm khat, kipumkhat theihna ding kam thum khawng gen, gen pak dia. Kei muhna bel no bang ci na sa na om. Kipumkhat theih lohna cih bel itna kisam sa pen i ngei ken. A pil hileh, a hai hileh, a hoih tawh hoih lo tawh i kipawlpih ding khempeuh it theih sawm leng, itna, mi khempeuh itna nei leng pen tu sungah pen kipawl theih lohna ding pen om lo. Ina, i lawm i gual, i veng i pam, i khua i tui, a pil a siam, a nei tawh nei lo tawh it theih sawm, itna lungsim nei ina, it sawm limlim leng tua pen, tui le pen kipawlna pen a om thei diam cih. Hi mai, hi mai, kisam pen pen hi tua bel. A kisam pen pen hi na. Tua kiam ciang a, Meitei gun tui, Meitei gun tui bang a kiam zel ahih ciang a. Tua kiam ciang a, innkuan sung nangawn zong kitotna tam zel maw. In unau laizom nangawn zong kilem kinken, ki-it kinken zawh ding bel a baih peuhmah lo hi na. Tua bel a thupi penpen hi, tua Sampau i hong gen maw, thupi mah ei. A baih het lo hi in maw. Cingcing na aw kiza kei si. Cingcing gen nei nia na aw kiza lo. Gen lo maw? In tua hi na. Haksa mahmah in. A tawpna, i itna i neih zawh kei phial le zong, a it kineih leng, a it kineih khem leng tawmvei bang tua khit ciang ah zong ki-it taktak thei. Kineih photphot le hang, i ngaih loh pipi tawh zong kipawlkhop ding hanciam photphot le hang tua hi leh, damdam ah pawlkhop theihna zong hong piangpiang thei. I telsiam lohte zong hanciam in ah kipawl loh phamawh hi, kipumkhat loh phamawh hi ci-in ah, ngaihsun photphot hi le hang damdam ah kipumkhat theihna hong piangpiang thei cih kei bang kei ngaihsutna hi in zong ka dinpih thu hi mai. In thupi mahmah maw, hanciam toto ding in ci. A dang e le gen nop om lai dia. A om nawn kei a le, hih hun masa khakna nei nin maw. Tua tak ciangin ah, den ciang na tua i gen nop, kisapna nengnengte pawl a kipan. Dena i gente kikum beh lai nin, gen lai nin na i live khak in na tua khit takteh kikum beh lai nin. Tuna i hun masa zawh nadingin ah Sia Khual Mai na maw, Sia Khual Mai na lungdam kohna thungetna le a diakin a tuni a i thulu mah bangin ah i kipumkhat theih nading, na i sepkhop theih nading, i lungsimte kitelsiam, i kimaisak theih nading a kipan a phawkna bangin ah thungetna Sia Khual Mai na thungetna neihsak hangin ah amah a cial hi ni maw? Thungetna nei ni leh. Aw Topa Pasian, nangmah itna Pasian na hi a, leitung mihingte ka ki-it, ka kithutuak, ka kipumkhat uh ciangin kote laizangah hong om Pasian na hih manin, Muizawl tate mun tuam tekah kikhen hi ta le ung, ki-it kipumkhat theih nading vaihawm in ah khangnote holimna Zoom meeting Topa Pasian aw, a thum veina, a thum vei li veina ciang bang hong tonpih in, tuni takin khangno le kipumkhatna thulu tawh kisai kikamkhup khop theihna, tha kipiak theihna hun pha nong ngahsak Topa na tungah lungdam hong ko ung. Pa Pasian aw, Muizawl tate tungah a lamdang ki-it zawhna, a lamdang mawh kimaisak zawhna, a lamdang kithutuak theihna le kipumkhat theihna thupha a thakin hong tungsak ta in. Pa Pasian, ka lunggulh uh ahi, mailamah leitung bup Muizawl tate kipumkhat a, leitung bup Muizawl tate kipawlkhop theihna na lianpi ka sepkhop zawh nading uh, kipawlna lianpi zong ka neih theih nading un thupha hong pia in. Tuni takah ka gen uh Covid natna tawh kisai in kidal theih nading, nasep nading kitangsam tawm valena tuamtuamte ka ngah theih nading uh leh Muizawl khua adingin a kisam ambulance mawtaw khat, zato mawtaw khat ka neih theih nading uh cihte a kipan ka lunggulhte khempeuh ka tangtun zawh nading un zong thupha hong pia in. Muizawl khangno holimna tuni tak hun nuam khat nong zawhpih kik lungdam hong ko ung. Ka maingat uh hun le vaite ah Muizawl tate hong tonpih lai a, Zomite adingin, khuaveng khuapam adingin, pi dingin a etteh dong a, a kipumkhat khuamite, a kithutuak khuamite, nasem mapang khawm Muizawl khuamite a suak dingin thupha nong piak lai nading ka Topa Jesu min tawh nong zawhpih hun teng lungdam ko in, ka neih le hun le vaite na vanglian khut ah a thakin khatvei kong ki-ap kik uh hi, Pa Pasian aw. Amen. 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 Lungdam ei leh. Amen. Hi na. Audio Dal Kim kiangah live, Dal Kim in live khaksak phot le maw? Gen pak ning ei. Nena pau pau kal vo. Sorry, tak ei den ka Bluetooth connect lo ina wa te ong nung pai ko kai chang. Ka Bluetooth to lai kai chang a wa te ong nung pai ko. Na kam kumpui na ki ka lo ai chang a. Phadawm lai a kizak lo. Ka Bluetooth to ka hia le ong connect pak lo ina wa te ong kinung za kai chang a. Dena. A hun hong kal ina dena. U Mimi ong gen maw, Siama Mimi ong gen, ken tamcik ong dawng pak ning aw. A Muizawl Covid Response Committee ina Pasian thupha tawh i khua tu ciang natna ong tung nai lo in kilungdam ina, ahi zong hih natna pen bei nawn lo ding cici mawk ahih tak cianga siavuante, doctor tena in mailamah hih kidal khol nading PPE cihte pawl, mask te pawl, hand gel te pawl bel tawm khat Tedim volunteer khangno team te tung pan ka ngah uh zong om ina, a yang, hih PPE nangawn zong level 2 hin a lukhu le a but pa lo maw, kili a va kim kei ci lawmten a yang a puan bel sung 10 khawng kinei maw. Tua ina hih Covid kidal nadinga a zi paw kisam van nengneng teng bek zong ka tuar uh ciang teng li teng nga man bel tung mahmah ding ka ci uh pen hu ngetna lai committee min aw, ong at ding, tua i cih bangma i Muizawl Innkuan group sungah i zong gamdangte tungah i zong, Yangon, Kawlpi, Manli, Tedim ah i zong mun tuamtuam a omte tungah i zong bel mapang nuam peuhmah pankhop theih nading cih zong lai damtak kong at sawm mah uh hi aw. Tua siamah Mimi in nong gen bel thangah mahmah pau ngei ko committee lampang pan damdam a hong sawng zet sawm in ah, zaksakna huh ngetna lai cihte pawl van le na kisam tawm teng sian zong kong gual ding ci-a kong sawm luat uh hi in ah, kong nget ma un ah piaknopna bang no lampang pan in ah kam kiza khol in tua bel lungdam khol mahmah ngei. In tua nong gen bangmah un ah, tua dan kalsuan i leng damtakin tua dan tawmtawm in kipan leng bel, i gen, den a i gen a mawtaw sen dongin bel Pasian hong thukimpih bel hong tua ciang bel hong tungsak thei maw. In tua Covid Response Committee in bel nang sep san sawm lua, tua laitak gate ngak bel kha khat sungah kisep khit teh kikhawl in ah, a yang, hih muktuamte pawl, Angel-te pawl, PPE-te pawl bel a ready sa koih tawntung ding ahih ciang va le na hon khat kisam lai in maw, sum le pai hon khat kisam lai in ah, tua dan bel, committee in ah huh ngetna lai bel hong khak kawikawi sawm peuhmah mah uh ngei maw. Tun zong Zangkong lam panin ah ka si hong theihte na si hong ning e. Tawmtawm ta maw, ei khat bangci dia tawmtawm. Tampi kitan nai lo ahih ciangah maw. A vekpi a tu laitak la i theihsa a kuamah peuh hamsat hun ahih ciangah tawmtawm ta in ah, pa in khat le nih maw tawm. No lam pan hong sawm leu cin bel hih lam pan zong hong na, bangci dia. Caw nya pe me ko no. Sorry, ei pau. Ei pau. Lem lian kei ei kong pau thei. Ngai, ngai. Sia Mang na live uh tu dong hluet lai hi pau dong ei pau mo. Ken tawm khat hong gen ning aw, den a tua ambulance vai pen e. Bang hiam cih leh, bang cih leh khangno ei, khangno ei, khang a e. Kipawl theihna, bang cih leh ei kipumkhat theihna mate, ci mai ni, khat le khat i ki-it theihna, i kihuhzawhna mate. Tu koi mun panin a kipawl thei dia, koi mun panin a ei khangnote in mate tha la thei ding hiam? Tu ci mai leng khualam pan no hong vai om leu cin ei zong bang ci dia. I neih val, i lam val zong hi lo cin ei pek khat pek nih khuasung pana kivaihawm lo, ei ni a gamdang pana i vaihawm kong mawk a, a khiatna om lo e. Tua ciang, khualam panin a bang ci dia. No zong, khat le nih bang makai om ci ni maw. Tu teng tawh tun i ZYA bang ci ni, i ZYA bang inn bang ding zo a, tu veve. I ZYA inn bang i neih zawhna tungtawn in a tuna i dam lo, i dam lohna tawh ci kei ni maw. Hamsatna khat peuhpeuh ci ni. Tun khuasung khawngah cycle nei la tam, mawtaw nei la tam hi cia bang lo khat tuak in a, ahih kei zongin a i inn i lo mahmah pan cidam lohna khat tuak pak hi leng. Koi ci bangin a en i khuasung pan in a ki-itna, i kipawl theihna mate. Koi ci bang la thei ding hiam in a, tu danin ka cihnopna hi. Tha ngah ngei tua Mang Neu in nong gen zong ahi lua hi. In khua, Covid committee om in a ZYA kipawlna zong in a yang a gamdang ate a kuamah peuh huh nget ding pen a vei mahmah, a no dana khat le nih a vei mahmah khawng a om lam a kizak cianga damdama hong kizawt tawm ngam pan cih bang hi na. Huh ngetna lai khak ning cih khawng zong sa bel a kisa pianpian hi na. A yang bel a committee khawng ka na om giapguap uh hang a mawtaw cih kammal, ambulance cih kammal zong a kilo ngam nai peuhmah lo a, ngaihsut a zong sun mah a kigel nai lo dena i gen banga Covid tawh kisai kakuaisi vai ahi zong, vanzat nengneng vai zong tawh kibuai a, tua lai kong at kong khak ding nangawn uh kikum khop a, a committee in ah kikum ni in ah laigel ni ci a ka kivei vei laitak uh tua US pan lawm Cin Dal Cin in ah tua kammal tua ambulance vai ong tangko khia dihdin tua in bel lungsim tampi ong hong tuam e maw. Tua hi in ah khat le khat i veina zong kikim lo ding zong theihsa, i lam pan zong a kideih mahmah hanga thakhat a hong kipulak khiat ngam ding zong a haksa kawmkal ah, a gamdang omte na veina uh ot ngam ma a nong pulak tak uh teh ko lampang pan a vaihawm ding pen kihangsan tuam ding hi in ah, tua teng bek zong i kamkup khop i Zoom meeting neih pen a manpha lo mahmah maw. Tua hi in tua dan in ah thangah khat le nih, nih le thum om tek le hang bel kei bang piang mahmah dingin bel lamen ing. A yang i denai cih dan in ah i thangahna san zong kibang lo, te zaza in zong mang pang thei, pang lo thei hi in ah, i ngimna tak tawh hi cin dam takin ah kithuza to in ah, i lam pan zong committee nong kikum in tua dan a kiho toto leng bel a thukim a tamzaw thukimna cih dan ah zong a thukim a vaihawm khop ding a thukim i om nak le bel kivaihawm zo ding lam khat ah mi a neite a dingin zong tampi ve valua hi khol kei, ei a nei lote a dingin ah i khan sunga zong i muh zawh loh ding zah donga sum bel a tampi a man veve ding a yang mawtaw khawng maw. In a yang in ah a neite a dingin zong, a senpite a dingin zong kihtak huai lua hi khol kei in ah, a thu mahmah mate kithutuak a kipum khat a i pan khop ding tua mahmah bel thupi masa pen maw. Tua dan a a mong i liplip khit zong kei bang thangah huai sa peuhmah ing ei. Pau ve vua, kian ngei ngai cih bang. Hong zom vo, kei ang sau pahpah in ah, no a dangte hong zom vo le, i hun ukpa zong lang pau man kei pak in ah buaina pak nei in ci. Wa le Cing Cing, Cing Cing in e. Cing Cing tu nang tu lunge khangnote pawl tu a mang neu maw. Khangnote pawl in ah ong hanciam vo guai. Tu hun khangnote hun hi in maw. Ong hanciam un na a kisam lamte uliante na tua siap siap. Siap paute hi lama nung lama uliante nong zui ding. Khangnote in ah ong hanciam vo. Hi mai, hi mai, tua siama Mimi cih man hi ei. Khangnote ong hanciam ding hi mai. Tua ambulance pen maw kan kit i live call na ding. I live call sak phot ti guai. Ka hopih le ama man lai di ka host pa maw. Gen o le Cing Cing. Thusim khawng, i thusim khawng min na thei kha le maw, tua live call sak phot phot leng. Tua ai ve live om sung bel deih bang a kimut ngam lo ai ve. I host pa man lai di, ko na hi man nai lo a tua ai ve. Bang khat Pu Mun Pau mun dia nei nei hi bang aw. A host a live pen. Na gen di ve Cing Cing, ama hi mah ve aw, live sak maw. Na ka lo ma. Ai ve, dingin sama kole ko. Pau mo nai maw. A pau nuam kitu ngeingai nei i kiat gek a sang ina. No na kikum suak phot vo mate, kei ong pusuak ta mai ning e. Lai zong bawlbawl kawm hi. Na kikum kum vo. Topa na a hoih pen ding ong